Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Merkredi le 12 Zen, e parey labitid nou vwar bann gran tit. Peser artizanal i zwenn avek CEPS pour form en federasyon ki a ede promouvwar zot byennet. Departman Lazenes i lans en nouvo polisi pour bann zenn ki adres serten defi ki zot fer fas avek. Tender pour premye proze fotovoltaik flotan Lafrik ki pou fer dan lagon Providence in lanse. E aletranze, en pti garson 5 an Kongole i mor Uganda avek Ebola. Zofisye lasante i dir de manm son fanmir in osi teste pozitiv avek sa maladi. Annou vwar nouvel an detay. Reprezantan peser artizanal in rod lekspertiz CEPS pour kapab form en federasyon avek bi promouvwar e prezerv lapes artizanal. Sef egzekitif CEPS in dir ki en federasyon ava sa platform pour peser artizanal fer tann zot lavwa. Ti annan en dizenn reprezantan lasosyasyon peser artizanal kot miting avek CEPS bomaten. Osi prezan ti reprezantan lezot lasosyasyon ki regroup lezot dimoun ki travay dan lendistri lapes. Ti annan en malkonprenezon o komansman miting, serten ti krwar ki zot ti pe al diskit en federasyon ki regroup tou lasosyasyon dan sekter lapes. Si ou pran lapes artizanal, ou pran nou bann kondisyon travay. Ou pran lapes banbara, ou pran zot kondisyon travay, ou pran lapes longline, ou pran zot kondisyon travay, i totalman diferan. Ki mannyer nou kapab al anba en sel platform, anba en sel parasol? Ki mannyer ozordi mon kapab vin la, vot lo en prensip ki mon peser pa konnen? I senp. Akoz mon bezwen go back to bann la. Ou donn mwan ou konstitisyon ki pour sa, pour mwan al diskit ek mon peser. Annou donn en head start. Annou donn en head start. Annou konmans sa meeting, nou fini ariv la, nou fini vin la. Ena dimoun i sorti Praslin, ou sa, nou tou, mon krwar, ti annan louvraz pour nou fer ozordi. Ler miting ti kontinyen, plizyer pwen ti monte ki ti zistifye kreasyon en federasyon peser artizanal, parmi angaz gouvernman dan diskisyon lo polisi e desizyon ki konsern lapes, eksplor posibilite pour komers rezyonal, partisip dan zefor pour ankouraz lapes soutenab e osi vin en lavwa pour defann drwa peser artizanal. Sef egzekitif CEPS, Michel Pierre, in dir ki en federasyon a fer li pli fasil pour bann peser artizanal fer tann zot lavwa. E i annan diferan lasosyasyon peser artizanal la ater, akoz zot pa pou kapab reprezant sakenn pour li, al koz ek gouvernman lo set, 10 dimoun pe vin koz menm keksoz. So, lenportan se annou striktir zot, annan en sel lavwa e zot kapab met zot bann channel, zot bann problenm, zot bann issues, konman en federasyon ki reprezant tou sa bann lasosyasyon peser artizanal. Peser artizanal i prensipalman bann peser dan kominote ki, parey nou dir, i al rod bouyon lazournen. Enn sa kominote peser i Roche Caiman. Chairman lasosyasyon peser Roche Caiman, Florent Pool, in dir ki zot rankontre bokou difikilte dan zot metye. Fuel in monte, kazye in monte, nilon in monte, tou keksoz in fini monte pour peser. I annan bokou dimoun ki krwar ou ganny sa konsesyon, i ed ou. Wi, ou ganny kekfwa en 6000 roupi pour en bato 40. Me ou pe depans ou at least 32 a 25 mil roupi par mwan. Msye Pool in osi dir ki byen ki'n annan sa miting bomaten, me fodre pran kont ki kapab annan en lot federasyon peser dan lavenir. En lot, mon konnen i annan en lot federasyon pe al formen. OK? Ki ou fer, mwan parey mon'n dir zot, annou propoz keksoz, nou ava al dan nou lasosyasyon, nou a pas ek nou peser. La nou a ekoute ki nou peser dir nou, ou a fer lot miting, nou a tournen, nou a donn nou desizyon. Be ou'n dir mwan en lot federasyon, ki sa lot federasyon? I byento pou war, mon pa pou prononse. Akse avek lakaz, avek later pour bann zenn e partisipasyon bann zenn dan lekonomi pei i parmi bann pwen ki nouvo Polisi Nasyonal pour Lazenes i adrese. Minis pour Lazenes, Max Simondon, ki osi minis dezinyen, ti lans sa polisi, sa nouvo polisi yer dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton, lezot minis e osi bokou zenn, enkli bann etidyan lekol. Dapre konsiltasyon ki Departman Lazenes in fer avek bann zenn, zot in dekouver ki zenn i annan defi letan zot esey rod en bout later ouswa en lakaz. Dapre bann zofisye sa departman, konsiltasyon pour reviz sa polisi ti tre entansiv. Zot in konsilte bann zenn dan diferan sirkonstans lavi atraver pei avan fer sa revizyon, tel ki landrwa travay, lekol, housing estate e menm lo geto. Annefe, mon krwar pour dir deza annan keksoz an plas. I zis ki nou tou nou bezwen pran nou responsabilite, zot pou remarke, nou'n met en bon pe lanfaz lo responsabilite. Si ou en zenn ou ganny 18 an, ou konmans travay, i annan keksoz ki apel Home Saving Schemes. I vre kekfwa ou esper 10 an. Me ler ou annan 18 an, azout 10 an, i fer 28 an. Alors nou, nou pou ekspekte pour dir, si ou en zenn, vre ou pou espere. Me selman konmans boner, e menm nou pe mazin bann lide inovativ, par egzanp, pour en paran, oke, ou konnen ou zanfan i demann bann zafer, se pa fodre ou kontribye en serten poursantaz, non? En kantite fwa zenn i pa zis ki bezwen esper ta letan, i napa sa mwayen finansyel. Pi si ou konmans save boner. E sa menm i enportan ki mon pou link la, nou annan en group lazenes ki kontan selebre Global Money Week, i apel UN Youth, e zot sansibiliz bann zenn e tou dimoun an zeneral lo lenportans fer savings. Lanvironnman biznes Sesel i souvandfwa ganny dekrir konman enn ki pa telman fasil. Dapre konsiltasyon, lantreprenarya i osi en size ki zenn i annan defi avek, kot bokou ti a voudre annan en pti biznes olye en lanplwa fiks. Pa zis pti antreprener, tou sort kalite, preski gran antreprener, e zot in demande ki nou fasilit sa. Byensir, nou ankor dan en staz ase fek konmanse, me selman mon krwar byen ki bann zenn i annan sa aspirasyon pour zot vin, parey zot in dir, the next Bill Gates or the next Mark Zuckerberg. Lopinyon serten bann zenn ki ti la ti pozitiv an sa ki konsern sa polisi. Si ou anvi en keksoz la, ou bezwen fer. E osi in montre bann legzanp ki ou kapab fer dan polisi, i kapab tonm dan lekonomi, spirityel e responsabilite osi tou. I annan sa, mon dir koumsa, zenn i la, selman pa fer nanryen. Bon, i bon pour montre dimoun ki zenn i annan li. I kapab fer keksoz, selman zot pa pe permet li. Bon, i donn zenn loportinite pour further nou pei. A lokazyon seremoni lansman sa polisi yer, Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Sports, Fabian Palmy, ti prezant en kopi sa nouvo polisi avek Vis Prezidan Vincent Meriton, bann minister e lezot partner kle ki travay avek zenn. Komisyon Lenerzi Sesel i lans dezyenm faz proze pour premye proze fotovoltaik flotan Lafrik. Sa i lansman tender pour wit lakonpannyen ki'n pas premye faz prosedir sa proze. E sa proze pou sitiye dan lagon Providence. An tou, 12 lakonpannyen lokal e enternasyonal ti pran par dan premye faz proze pour met an plas premye proze pour prodwi 4 megawat elektrisite an servan lenerzi soler par en lakonpannyen prive. Premye faz sa proze ti lanse lannen pase, kot bann lakonpannyen ki ti enterese ti fer zot laplikasyon pour gete si zot pou kalifye pour met tender pour sa proze. Dan sa 12 ki ti pran par dan premye faz, nef ti kalifye e dan sa nef, apre en pti pe letan, enn ti retir son partisipasyon. Komisyon Lenerzi Sesel ti lanse dezyenm faz sa proze le 20 Me. E tou lenformasyon ki nou kominike avek, sirtou ek sa bann bidders ki'n ganny shortlisted, pa pe ganny fer an deor en serten framework, platform ki nou pou met an plas. Nou pe servi kwa ki nou pe call en, what we call a data room. Tou lenformasyon about sa tender i ganny mete dan sa data room, e tou sa bann lakonpannyen i ganny akse ek sa bann data room. E si zot bezwen plis lenformasyon, klarifikasyon, zot bezwen poz zot kestyon ou klarifikasyon dan sa data room e nou, nou reponn ladan. An plis ki sa, Msye Madoua i dir ki dan dezyenm faz sa proze, zot pe fer sa ki in apel en pre-bidding meeting oubyen en rankont avan ki sa bann lakonpannyen i soumet zot tender pour zot konnen ki bann kondisyon ki'n met an plas pour sa proze e i pou osi annan en vizit lo sa sit kot sa proze pou fer. E osi, i annan en lot parti dan sa sesyon ki nou pe fer, kot zot pou ganny sans i vin zwenn lokal lakonpannyen. Depi last week nou'n met notis dan papye ki nou'n envit bann kontrakter Class 1 pour join sa networking session, pour zot ganny en sans vwar si i annan loportinite pour zot kapab partner up avek sa bann lakonpannyen. Well, lakonpannyen si zot gannyen, Savedir, i pou annan serten keksoz, civil work ki kapab ganny fer, e nou pe esey ankouraze ki zot servi as much as possible local expertise and Msye Madoura i fer resorti ki pandan sa bann dernyen lannen, in annan en logmantasyon dan lakantite pano fotovoltaik ki'n mete lo trwa bann batiman komersyal oubyen rezidansyel e ganny konekte avek rezo PUC. An 2018, an tou, sa bann sistenm ki'n ganny enstale lo trwa batiman, Mahé, Praslin, La Digue, i reprezant apepre 3.5 megawat elektrisite. Nou ki nou pe devlope, se nou pe devlop en proze ki nou apel Independent Power Producer. Savedir ki nou pe fer en utility scale system, purely finanse, design, devlope, apre operate by the private sector. Msye Madoura i dir ki sa wit lakonpannyen ki'n kalifye pour met tender pour sa proze, i annan 3 mwan pour zot kapab fer li, e ki ver Novanm sa lannen, Komisyon Lenerzi Sesel pou kapab donn rezilta lo lekel sa lakonpannyen ki'n ganny swazir pour enplimant sa proze. E enn fwa ki rezilta in anonse, sa lakonpannyen ki'n ganny swazir pou annan en lespas 6 mwan pour li kapab fini enplimant sa proze e antre lo rezo elektrisite. Dapre Msye Imadoua, sa lakonpannyen pou vann sa elektrisite ki i prodwi lo sa sistenm avek PUC lo en tarif fiks anba en lagreman power purchase pour en peryod 25 an. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon konsernan reprezantasyon bann profesyonnel Praslin avek Zil Pros lo bann board ki gouvernman i apwente. Mosyon orizinal ti ganny prezante par MNA pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, me Msye Gill e parti US an zeneral ti pli tar aksepte lamannman avek sa mosyon ki dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti propoze. Son propozisyon ti met lanfaz lo bon ladministrasyon bann board ki annan pour fer avek Praslin avek bann zil pros. Msye Ramkalawan ti dir ki lentansyon se pour donn bann dimoun Praslin ek zil pros plis pouvwar lo bann desizyon ki sa bann board i pran. Churchill Gill ti dir ki aktivite ekonomik lo Praslin ek bann lezot zil pros pe vin de pli zan pli enportan. Me sa ki nou remarke se ki profesyonnel lo sa de zil i mal ganny reprezante lo bann board, bann board apwente par gouvernman, sirtou bann ki konsern direkteman bann zil pros. Profesyonnel lo sa de zil i ganny reprezante lo selman wit dan sa 100 e kek board dan pei. Son mosyon i alors demann gouvernman pour rektifye sa sitiasyon ler i apwent bann manm diferan board a lavenir. Ozordi dan pei, i annan 104 diferan board. Me profesyonnel Zil Pros e Praslin i ganny reprezante zis lo wit board. Dan lespri menm loportinite pour tou, reprezantasyon i enkonsistan dan konpozisyon bann board ki devret ganny adrese pour reflekte en reprezantasyon ki profesyonnel Zil Pros e Praslin i pli enkliziv. Menm si mon konstate ki Zil Pros pa neseserman bezwen ganny reprezante lo tou board, me i annan serten board ki profesyonnel Zil Pros e Praslin i devret ganny reprezante lo la. Mon respekte konpetans bann dimoun ki'n ganny swazir pour met lo bann board ozordi. Me dezavantaz se zot pa pe viv lo Zil Pros, e sa dan li menm i en defayans, akoz zot pa neseserman konpran byen kwa ki priyorite nou bann zabitan e nou bann biznesmenn, e ki kalite proze ki devret ganny priyorite lo en lot, pour plizyer rezon ki zabitan li menm ki konnen. En largiman ki Noline Sofola i toutafe dakor avek, vre i ti fer remarke sa kantite kontribisyon Praslin ek La Digue, lezot zil pros ankor, sirtou dan lendistri tourizm, pa ankor toutafe ganny rekonnet. Fodre byen note ki kontribisyon ki sa de zil i fer atraver diferan aktivite ekonomik lo sa de zil i vreman bokou. Si zis nou pran sekter tourizm, nou pou war lakantite tourizm ki vizit Praslin ek La Digue. E sa i en rezon an plis pour nou ganny reprezante, akoz sa sekter pe pas atraver plizyer difikilte lo sa de zil. Ler i ti pran laparol, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti sizere ki lafason ki mosyon Churchill Gill in ganny formile pa pou telman rezoud problenm, akoz dapre li, sa ki manke se en bon ladministrasyon, e mosyon parey i ti ete pa pou donn pouvwar dan lanmen Pralinwa e bann dimoun lo zil pros. I ti sizere en lamannman dan lafason ki sa mosyon i ganny formile pour reflekte sa bann sizesyon ki i ti pe fer. Etan donnen grander popilasyon zil pros e lakantite varyete aktivite ekonomik ki pe kontinyen grandi, enkli bann devlopman gouvernmantal, sa Lasanble pe demann Gouvernman pour etabli en bon sistenm administratif e fer li posib pour profesyonnel lo zil pros ganny reprezante lo bann diferan board dan pei pour asire ki benefis, lentere e lavwa zabitan zil pros i ganny ekoute e respekte. Churchill Gill ti aksepte sa bann lamannman, lezot manm parti US ti osi aprouv sa sizesyon. Pour fini kont, Lasanble ti vot an faver sa bann lamannman e sa mosyon, parey in ganny amande, ti ganny aprouve par tou bann manm Lasanble Nasyonal. Parti One Seychelles, dirize par ansyen Minis Tourizm Alain St Ange, bomaten soumet son bann dokiman avek Komisyon Eleksyon konman parti prosedir pour anrezistre One Seychelles. Parmi i konstitisyon parti, lalwa ki gouvern sa parti, lalis son komite egzekitif, lalis 100 sinyatir dimoun ki annan laz vote, logo e kouler ki parti pou servi. Bann dokiman in sertifye par Sekreter Zeneral parti, Peter Sinon. Komisyon Eleksyon pou verifye si tou dokiman i annord e osito posib, i a donn sa parti en dat pour vin anrezistre. Nou kontinyen avek larestan nou bann nouvel. Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, i dir ki i enpresyonnen avek bann servis ki'n ganny desantralize lo Praslin e La Digue, e i ti osi enpresyonnen avek performans remarkab L'Union Estate lo La Digue. I ti dir sa apre ki ti vizit plizyer lenstitisyon finansyel e komersyal, lazans gouvernman lo sa de zil. E konsernan labank, premye lobzervasyon se ki aktyelman i annan bokou demann pour loan pour pti biznes. Vizit ki Minis Loustau-Lalanne ti fer ti konmans lo Praslin, kot i ti vizit plizyer antite ouswa lazans ki tonm anba son minister, e ti pe ganny akonpannyen par konseye spesyal dan sa menm minister, Sidna Cesar. Answit, vizit ti kontinyen lo La Digue. Premye landrwa ti labank Barclays, e ti bouz la menm obor pour al vwar en pe dan supermarket STC. L'Union Estate ti prosen landrwa ki Minis Lalanne ti vizite, e la i ti swiv prezantasyon finansyel sa lakonpannyen e fer en pti letour kot Park Koson, e i ti ganny akonpannyen par Sef Egzekitif L'Union Estate, Gustave Delpech, e Chairman Board, Frank Hoareau. Nou'n rann Minis en pe nou bann update lo ki nou'n fer pandan sa 2 an konsernan nou bann finans. Apre, briefly en pe nou bann proze ki nou pe fer, nou bann plans ki nou pe fer pour nou kapab add value plis ek bann biznes ki nou deza pe fer. So nou vreman kontan ki nou ganny sa sans ozordi pour nou share ek Minis nou bann plan, nou bann loperasyonnel e bann challenges osi ki nou annan. Sa delegasyon ti osi pas kot labank MCB konman parti zot vizit. Lakaz Safran i abrit nouvo bank. Bann travayer sa labank ti partaz en pe zot lakonplisman avek Minis Loustau-Lalanne. Lamazorite kliyan pe pran loan avek zot pour pti biznes e lakaz. Ki mannyer labank pe perform? Tre byen aktyelman. Nou annan bann kliyan lwayal ki depi konmansman zot in reste avek nou e most businesses avek nou. Lo son kote, Minis Loustau-Lalanne ti dir ki i enpresyonnen avek bann servis ki'n ganny desantralize lo sa de zil e performans remarkab ki L'Union Estate in fer. E labank i reste fleksib avek sa scheme ki gouvernman in met an plas, sa SME scheme, e rezilta i la pour nou tou war. So mon ankouraze avek bann diskisyon ki mon'n gannyen, avek bann rezilta ki zot in met devan mwan. E i rekonfirmen osi ki Seselwa ozordi i konmans met en pe larzan de kote. Mon enpresyonnen ki mannyer L'Union Estate in fer sa turnaround. E i montre ou ki dan en lespas 1 an edmi, Sitiasyon finansyel in sanze, sitiasyon proze in amelyore, proze ki zot annan pour lavenir i vreman ankourazan, e tousala i montre ou ki Seselwa i kapab fer zefor e transform en konpannyen ki ti pe fer bann pert, ki ti napa lankourazman, ki ti napa rannman. Malgre ki annan bokou dimoun pe pran loan avek labank pour pti biznes, Minis Loustau-Lalanne i dir ki i annan en mank lenformasyon e ledikasyon parmi bann ki pret larzan. E apre kan i ganny son reveni, lot keksoz se ki par ler i konfize, i war en ta larzan pe antre, e i konnen, si i pa konnen, fodre i konpran e i konnen ki en pe sa larzan i biznes, i bezwen met de kote pour biznes. I pa konmsi pour li pran, pour li al diverti kontan, pour li al marsaye, pour li al depanse an bonnavini. So, sa en keksoz ki nou bezwen travay pour fer sir ki nou bann dimoun ki le antre dan biznes, i ganny en pe plis lenformasyon pour zot konpran diferans ant larzan personnel, kont personnel, e larzan biznes e kont biznes. Parmi bann lezot landrwa ki Minis Loustau-Lalanne ti vizite, Lapos, Komisyon Reveni, Fon Pansyon. An tou, i ti vizit en ventenn lenstitisyon lo sa de zil. Bann etidyan dan bann lekol segonder pe ganny ankadre avek bann konpetans pour zot kapab al dan zot lekol pour devlop bann kanpanny kont bullying. Zot pe partisip dan en latelye enteraktif 3 zour kot Sant Konferans Enternasyonal, organize par lasosyasyon Stand Up Step Up Seychelles, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. I pe fer anba tenm Students of Today, Leaders of Tomorrow. En group en ventenn zenn ki konpri bann peer educators e menm bann ki ti pe fer serten aksyon kont lezot etidyan ki kapab ganny konsidere konman bullying, pe pandan 3 zour swiv bann sesyon kont sa kalite konportman. Sa bann etidyan S1 ziska S4 in ganny swazir e zot sorti dan tou bann lekol atraver pei, enkli Praslin, me bann sorti La Digue pa'n kapab asiste. Sa latelye i vin konman en kontinyasyon enn ki ti fer an Zen lannen pase. Swivan sa, chairman sa lasosyasyon, Trevor Louise, i dir gras a zot kanpanny sansibilizasyon lo medya e dan bann latelye, zot pe konmans vwar zot kanpanny kont bullying pe aport serten rezilta. Bullying dan lekol, i annan lekol ki petet i pe decrease, e i annan lekol ki petet i ankor la, me selman tou depan lo zot striktir ki zot annan an plas, e depan lo sipor osi ki zot gannyen. Par egzanp, lasosyasyon i antre dan detrwa lekol, Plaisance i enn ki nou travay avek zot tre for, e Mont Fleuri, menm English River parfwa nou fer serten talk, me i annan lekol primer osi ki nou asiste. Me selman pa tou, malerezman, akoz nou volonter, so nou fer li dapre nou abilite, dapre nou kapasite, dapre letan ki nou annan. Dan sa latelye enteraktif, bann fasilitater pe ankadre bann etidyan lekol segonder avek bann konpetans pour zot vin bann bon dirizan e kapab fer kanpanny kont bullying ler zot retourn dan zot lekol pour fer en diferans. Bann skills ki nou pe donn zot, i baze pirman lo leadership. So, nou pe gard li an gran, so kominikasyon, bann lopinyon ki zot formen, ki mannyer zot fer desizyon, ki mannyer zot kapab enfliyans zanfan, ki mannyer zot kapab anmenn sa ki zot believe devan. But most of all, nou pe donn zanfan en lavwa, akoz zot kapab fer en gran diferans dan lekol. I annan zanfan ki'n retournen, ki'n anvi vin fer sa course ankor second time. Zot pe dir nou pour dir already kot zot lekol, i annan en gran diferans, en gran rediksyon dan bullying. Imazinen sa whole kanpanny i against anti-bullying dan lekol. E tou zanfan pe donn nou bann bon feedback. Savedir ler zot in al dan lekol, zot in feel empowered pour zot kapab anmenn sa bann skills par devan, adres bann issues, konfront management si fodre, koz ek management, challenge management lekol si fodre. Alor zot santi zot, pour dir zot pli empowered letan zot sorti. E zot menm zot ki pe dir nou, Miss, bullying in desann dan lekol akoz sa kanpanny ki nou'n al fer. Kisha Meriton, en etidyan S4 sorti Praslin, e Sébastien Faure, en etidyan S4 lekol Mont Fleuri, i parmi de peer educators ki'n deza swiv en sesyon parey lannen pase, e zot dir zot partisipasyon in annan en lefe lo konportman serten etidyan. Nou koze ek ta marmay kot nou lekol, nou ed zot aranz zot latitid, parey bann marmay lannen pase ki ti pe bully zot kanmarad, like, nou'n anmenn zot devan kot counselor and zot latitid in aranz ta opre lannen pase. E lager kankan in arete kot lekol. Bullying in desann en pe. pa kapab dir too much, but in desann en pe. E nou ti osi annan lager Mont Fleuri, me la, lager Mont Fleuri in desann konpletman, akoz konpare ek lannen pase, nou ti annan nou zis 36 ka lager, e la sa lannen nou annan nou zis trwa ka lager Mont Fleuri. Zot bann etidyan, zot, ki zot in kontribye pour fer sa bann rediksyon dan bullying, zot? Well, nou osi peer educator, nou koz ek detrwa marmay, nou go around the schools, e nou fer osi nou afternoon ki nou fer letour lekol, e nou gete si napa okenn keksoz ki arive. Sa latelye i terminen demen, kot apre bann etidyan pou al enplimant proze ki zot in travay lo la pour redwir bann ka bullying dan zot lekol. Vwala, se avek nouvel an bref ki nou bilten i terminen ozordi swar. Annou vwar bann gran tit avan ki nou kite. Peser artizanal i zwenn avek CEPS pour form en federasyon ki a ede promouvwar zot byennet. Departman Lazenes i lans en nouvo polisi pour bann zenn ki adres serten defi ki zot fer fas avek. Tender pour premye proze fotovoltaik flotan Lafrik ki pou fer dan lagon Providence in lanse. E aletranze, en pti garson 5 an Kongole i mor Uganda avek Ebola. Zofisye lasante i dir de manm son fanmir in osi teste pozitif avek sa maladi. Mersi pour ou ki'n swiv sa enn bilten. Pa manke pour swiv nou nouvel sports pli tar avek Vitana Gabriel. E pour en lot bilten parey, zwenn nou demen. Ziska laprosenn fwa.